kornayı konuşuyoruz Melek Hanım'la. Trafikte korna çalmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Korna da bir uyarıdır. Tabii ki her ülkeye göre değişir ama Türkiye'de de kornanın da bir dili var. İşte teşekkür etmek için kısa bir korna çalabilirsiniz. Ya da işte yanından geçiyorsunuzdur. İşte önünüze çıkmasın diye uyarı anlamında kısa bir dıt diye kornanızı çalar geçersiniz. Bunda sıkıntı yok. Uzun uzun çalarsanız sıkıntı var. Küfür ediyor diye algılarlar. Ona göre çok uzun basmayın o kornalara. Kornanın dilini bilip ona göre kullanmak lazım ama kornayı bu arabalara boşuna koymadılar. Tabii ki kullanacağız gerekli yerlerde ama.